Jangan lupa Subscribe. Subscribe. Sabret, sabret. Subscribe. Subscribe. Jangan lupa subscribe, subscribe, subscribe. Kalau 100.000. Mana? Ya. Di rumah mancing yang di tempat mandi. Ya. Apa? Dikira ini kejair, geng. Tahu sih, Bang. Itu kenapa sih, Bang? Takut. Enggak lah. Oh. Enggak, agak takut. Gue mendingan bareng dah. Kalinya banjir. Mau kemana, Bang? Saya pengen ke Indomaret. Nggak mau kemana-mana. Terus Enggak mancingan aja. Saya minta duitnya. Mancing di mana? Ya. Mancing di rumah, mancing yang di tempat mandi. Ya. Bang, kotor bang airnya Ya. bang. Minta duitnya dong. Abang mah iya tapi Ya. Ayah. Aku tinggal dulu ya. 2, 3, 4. Ih, 4, 4. Gas gen. Gas gen, Wak. Ada semut di kupingnya di sebelah kiri. Di atas, di atas. Nggak ada. Ini masukin. Tinggal tutupnya. Belok, belok. Oh, lumayan. Ini, oh, ya. Ada, ada. Gak apa-apa. Ada, hah? Nggak sih. Gak lanjut ya? Ini. Kambing. Tempat di air. Ya, kambing. Tuh, jalan. Oh, juga mancing. Dapat bang? Ah, belum. Wow, ramai kali. Sono aja sono dari sono bang. Panas. Panas itu. Bang. Cari gitu dong. Air makan tuh. Udah, rame-rame. Pak, mancing kiloan. Ini Wak, wah mantap Wak. Ituan gua dong. Tolong Wak. Tolong dong, ambilin dong. Ituan gua juga dulu. Terbaru pancingannya Rio, pelan-pelan. Lalu langsung Pak. Gimana kakinya? Kalau begini kan langsung duduk nih. Pegang, pelan-pelan. Awas ini diinjak. Ya, pegang situ diam-diam. Ntar kalau dipancing bulat-bulat, tariknya. Udah, turunin. Kalau mau, yuk tarik, tarik pancingan ntar. Tuh, ada tuh. Belum. Biar matang. Ntar nunggu malam baru yuk nyentak gitu ya. Yuk apa? Tunjuk dong. Ini punya apa itu udah ribet-ribet. Punya Rio, kata aku ketahuan. Tarik. Nah, udah. Tuh, ini aku pendek kan ya? Apa enggak? Gua nggak ngeliatin kumpul gua pancing aja. Ya nyangkut. Ayo, sabar ya. Jauh banget. Ya, rata. Pelan-pelan, nah, yuk, yuk, aja. Dah, iya. Kalau mau tangkap di mana gitu? Dah, nah, yuk, gitu aja. Dah, pegangin. Yuk, yuk, yuk. Iya, belum disentak lagi. Sini lagi. Ada itu. Tadi kemakan, Dio. Makan tadi. Kok dalam banget ya? Gabus itu. Itu nih gabus itu. Pak, nah gabus tuh, Pak. Tahu juga kan bilang, Bay. Kemarin mah makan. Iya, lepas. Ya, itu dapat itu enggak, dapat. Lepas Rio bener gila. Boleh lah, boleh. Yo. Dia ada wifi. Jangan dong. Jangan dong, wifi buat lewat. Buat nyari, buat mancing lele. Kena gue, kena banget gue. Ya, bener. Ya aku kan aku ada kerjaan bikin kampas rem itu rem mobil rem mobil apa dokter nanti berarti dokternya nol. Udah ada yang dapat belum? Belum. Ya. Sergio tadi di situ udah mau dapet, malah itu pindah. Ngocel. Konser. Belum, Adam. Tipu-tipu kau. Ada apa tuh? Yo, itu kamu Rio gerak gara-gara Rio gerakin. Tuh, itu ikan jahit. Itu nungguin di situ, yo. Bukan gitu, gini. Nah, dah diam situ. Jangan digerakin, gini. Itu lagi dimakan. Ih, anjir punya gue dimakan, cuy. Yo, itu cacingnya kegedean, yo. Lihat lagi kalau mau. Nih, sini, aku ini. Gara-gara angin, Dam. Cacing. Tuh. Sentaku. Ya lolos. Dibawa kabur. Ya elah. Udah disentak kenceng kan malah lentur. Ya iyalah namanya pancingan lidi, maklum lah lentur. Ada parah. Lentur bet gila. Ya, Bisik lu. Lu nggak diri dong? Satu kali dah. Yang pas kemarin kaki lu pegel nggak? Pas lu mancing, kaki gue pegel lagi. Jongkok duduk jongkok. Tuh Rafa dimakan tuh. Apa dimakan? Biarin. Pan lu kecilan apa ya? Nyentaknya ke samping apa ke atas? ya? Terlalu. Kalau ke atas tadi nggak dapet, aku kencengin juga nggak bakal dapet. Aduh. Gua kan sama aja bakal keluar, guys. Bentar. Habis yo. Tarik yo, tarik dulu yo. Yo, tarik dulu. Yo. Bilang apa dong? Ah, bilang apa, Ah? Kasih Om. Yo, dikit-dikit. Yo, wah, yo, enggak dikit-dikit, Wak. Habis. Sini sini. Yo, yo, dikit yo itu tekannya bang kan. Tarik dulu yo. Tapi itu yang ada. Mana mana tempatnya? Nih, nih, nih. Nih, dah. Kasih ada ya. Tak tarik orang. Hidup emang. Mati lah bodoh, bodoh. Enak ya. Gimana sih itu gitu? Apa itu dimakan dong? Itu bulu. Gua nggak tahu anjir ya. Lu lagi taruh mana nih? Ini apaan sih? Ini nggak bisa ya? Lepas. Itu. Ini ada lubang bulat nih. Nah, Gara-gara beberapa tahun tadi. Nah, iya. Yuk, yuk, yuk. Yuk, kayu. Nah, tarik, tarik dikit, tarik dikit. Ya udah Pak, biarin dia sendiri. Terusin pancingan lu. Ya, udah lah. Angin yo yo. Kenapa sih, Bang? Itu kenapa sih, Bang? Nyangkut. Kok bisa nyangkut sih? Nggak bisa. Awas lo jatuh. Lagi dia jatuh. Apa nih? Jangan ya, jangan ya. Udah, jalan aja, adem aja. Nah, kalau putus, putus yuk. Siap, ya. Tuh, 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 kan tuh, itu kan tuh. Potong, potong. Mancing apa yo? Kenapa? Itu aja. Udah dapet belum? Ini ada kepiting, Pak. Kenapa? Kepiting. Terus? Terus ada nggak kena. Kagak dapet. Kok bisa? Mana lihat ikannya? Wih, mantap. Ini pakai apaan sih, Dan? Mana bang dapetnya bang? Nih, dapet nih. Apa? Dikira ini kejair, geng. Pelet, segini aja, ya kan? Tuh. Yuk udah yuk. Yuk. Pulang yuk. Yuk, udah sore yuk. Bentar api ini di rumah yuk. Udah dapat banyak kan? Belum, aku juga mau dapet tadi. Yuk udah sore yuk. Bang. Ya udah. Yuk, disiap-siapin yuk. Rapi-rapiin barang-barang. Ui. Iya. Yuk, udah sore yuk. Sampai ketemu lagi. Dapat nggak yuk? Apaan itu? Piting. Anjing kagak dapet. Besok lanjut lagi. Senin. Ya. Kan Senin. Minggu. Nanti pokoknya mancing lagi kita. Oke. Bye. Ayo bos. Bos. Insya Allah yang besok lagi ya. Oh, ada nggak mau? Pulang ya. Nanti kita lanjut lagi, mancing lagi. Siap. Jangan lupa Subscribe. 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 Jangan lupa subscribe. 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 Kamu 100.000.